Moncho Murigeria, Amayia Chinsa Isato, Chiabono Botokaninga Kindana Ningo Qualigania Semesa, Yamangamaya, Rinyaro Comanigatia to Abreto, Qualigania Croasemambia Lengentambe, Hugachinse, Chicabano, Chiabono, Botokonoquena, Quanuna, Rito Colia Neriga Lenga Kingo Comania, Hari to Abereto, Qualigandito Conelia Cavere, Omotenio Cavero Makabu Chirubena Merongever Nevere, Rito Conolia Jumatano, Echichi Tali Ki Ivere, Kuro and Semo Yagusine. Ya gusichigongo chonsi na manga bereka okolekana inyora niga chimiliyoni chechibesa ose ebinto bisene chimiliyoni chechibesa byanyara gosira maiga yomuroko bwata ensemeyemo ime ya jokivira emambya ya lero nabayiga abantu bande batano nigo babagusiya magimabo ime county ya Mombasa asomuriro nyara gotong osonyara gosamba enyombeyemo asenseme nabayigo aboncheri abange mu cyobo songa naboncheri matunda imbere robale ekerekeri boyigo omugako yo mu berega kurware myaka 34 emyensemo ya Kiogoro aganetyo bokonye ayomo nenda mange na kuariga nkomanya senchira yobo ikirano letirane nkuru Vincent Onyancha. Yogotoka chaka noroboti rogo ichani yake kuruwa sensemo ya Kiogori yogotoke miye kaunti ya Kisii asebono omusacho mubwate myake 50 nevere nena aberega kuruwa raseka ke myake 34 abwasatari kunyara gosuka kurubulire bwaye ase emyake yonsi omurikito Mirded Mumanyi ni gatarenke yo nagotwaliganira roboti rokobwatia Bororom bwa monyane amate echana bosaigo amate mokurwa ekenyoro kya buguche ward ya Kiogoro nyaribali chache county ya Kisii nigo bamenyate no mugaka uyo obeiro umurwaire asege kakie myaka 34 buna bagontebya ono yambwate myaka 34 asege tanda kyane no menyete munande iga kosoka iskonko iyo no menyete munande kende yonspi na isende ukuragira nabonkore tuwendagira naragira munandiga na se achebe nke gusenene no mbwate bintu byanega munanda ireiga no nkobekirwa munanda ireiga na kulero joko gani kwane asonde bwensi obwato konyara orancho bwata mabira na bagonkonya Kolengana no mungina oye Paulina Ondimu nigo agontebya aiteire obokonkumulenda omuroiroye aseboigo omochokoroye akwanire na intwe timbwati ondo gonkonya engombe na bwata na rekonia mabere oragirira nkaonia ngacha komogorire ndagira boni mbwata obokongu bwendagira bwakeregento bon munenje no mogotu ne konda nguche bono mbwata abana bagokora chikonda munango kore konda no mochokoro bwo mugako igo monene tata nabaga konyera kina baya achiteka be pati mbaga sira bona botoko na kubwatera no mongino iga korendo mugako abo ngocha na rekeria tata na nchana mokonya bore merubaro umbaro na tware konyoronde atokonya entu na botware koigubu ntwagania komanya gose amateye nkonyorere chibesa chioborema asebarenge naya asekolende omokia oito bwo goikera abo bisakorwa obisia social services kolende titwabanyora besa chioborema abu na kolje myakene ntanya koigubesa echo na bwatiri chibesa echi na bwatiri chibesa echi mbali gonterikende noko nakwo okogania kwabo gochiase abasamaria abaya no mugusibwensi okogani kwane mbwate bono iga ka kyo urancho koigwo bugima bwane ambwateri chibesa echi imbe na inche nkonyora kuruga social services ekere na chinyori na bango korera amatumisi kiagera mugakoyo pasa miezi 3 amarangeti ya eli kiara kerege ntombolere na bombuga tobokongu esabuni timbwati no koragira no gokongu ntasogeti ndiki na bakorara igo na bamenyate oyo gwancho kuya ekiana nche gonkonya nkonya ndendero omurwairo yo mbwati inko ripotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Mumanyi.
Biamuno Mirded Mumanyi asorobotirwa senchira yoboikiranu bono gwikase county ya Nyamira abatumeki bepare kurwa nyangoso asensemo ya Nyamira miye county ya Nyamira nigo barokane kwe murungali mono aso okurinde oligo korosi wa ibali jubagote abuna yale mairi obosombi bwabo omurikito kurose county ya Nyamira jobu mangi norobotirwa senchira enkiranu ekero emetienyi emeke etigarete gucyase obochori obonene abamenyi ba Nyamira bamutirie serikali ase okonyurwa kwagacha epara ekoru Nyamira gocha nyangoso mbarwa ebirero byabo gucyase serikali ekiagera matuko atira mange kurubataka kwagacha epareye egento tutagete ebare tobekuru yamenyire nsa matuka mange egento tutagete ekogote bansire kobeka babeke nyere kogenda tutabukimate ekila kitu tutagete ego twara gosaba igagake serikali yeito epare yabeire mbe nande gere ngote kura magena akabegetwe bake serikali etokonye pare yerosibu ensemo yabamenyi abumbateba okonyoru kwagacho kwepare yo kwagerere ebyasara gotenena n'ekipikipiki wateka amagoro epare yakene kuru yakabegetwa magena no tokorigora chipikipiki chiatekire chitairi chielire ase nyenchonga amagena kuru bakabegete mbana akora kende iga abantu gwita iga kurura no ene chipokoteni yabeire gasi enkong abantu baumiro pakobuneka gutara magena ya iguru no yaligere libunare iga igere gasi enkong mbasaba serikali eire getambokero kyabwango kwagacha epare yo elinde abamenyi abo banyore ogokonyeka ingawa imetilei sana wamechelewa kutengeneza tunahitaji waharakishe haraka ono twale gosaba byabaya rosiri naende tigaba baye harakishe one twago sabanga motome chibesa gocha epare rosibu onye no mo contract erembe akimorusi ororo lento mo contracta ora tokonye Nyamira yeto yabirembe gabisho ginko reporter ya Ndizi TV kore county ya Nyamira erietariane Job Maangi Job Mahangi biamuno sorobotiro kurase county ya Nyamira togotigara se county yo omukonyo mu director asensemo yendemiro aigasense ya Kenya wego kuriye kirokyo governor kurase county ya Nyamira James Kimoni igobona nyarega kubolia abantana n'abana siasa kone kibuna ngolenda bale chinkwana chiyabo gotaturwa niyo mulembe nabo igoni garagire na kurugo tindi mbaba soko watumeka basayekere kuriyo bochori burange gochigo kolekana noroga na uroroboti urwo ebichana byaito bwate bibanda bali mu bwate bibanda genda mu bwate chukura mutegete munyole ekiongozi umanyita maganino kyagana ni numara bange Nyamira nigo chinga kichyo yo kuriye kirokyo governor korwa ase county ya Nyamira James Kimoni oyibo igoro mokonyo mu director ase ensemo yechindemero ime yense yete ya Kenya anyarira kubolia abantu bonsi kone kibunanko bwatabare chikura asobonge aya nigago chekerekere kyombe kyobo choli nechibibe IBC kagane tukobali kyabantu ase ntunde ya kabira boige ntunde yo mweryo una aba chikura obonge bwechikura nakiki kwamwa chibese irenge kare chibese chachirese igento tukuruka division of revenue ekie kogera Nyamira obantere chese nereragera bamanye chibese irenga tugikonyore kireke tokorento tukuruka division of revenue inyore kembe ya IBC ni ekyochigwekeranio omwali obo kwalika abantu zitalikisana nemo omutinyo kabere omwako yoiga yenda ali monongo te y'Abanyamira bichana byito abasayi baito abangena baito abagaka baito bali butabwati chikadi chino chikura muki bibande bino gende bangali mubwate kadi enereragere chikura chigweika mochole kiongozi mutagitora abakolere amagani ino tutachiye tutubwate chikura igontu memire tutwairu chibese chinke ande chire chiko chokutosinyera chikokea kokora amagendero nigo chinga kitu Kimoni anyarega kubolia abantu ane kurase county ya Nyamira anena abasa kone kibuna mbali kolenta chibura burase mesangerekana ya gesiasa na kogania abasabu gotaturubania emesangerekania keregendrete chinsemo ao abasa baito Kenya ne yito twins Nyamira ne yito twins tako ireli bageli ne kiongozi yako endagera kuachikurwana chi ese chibarasa basuba chikurwana ese chimekutana ekere ko umira ali kiongozi utawe cyo kwirenya gitali tigatobe komo lembe ne bichana mono to ekere kiongozi nafasi ya kuwa nengana yaye uyo utamutageti ekere debe yikire tako mubekere kuranyo koroja taliko sera cha yanjirindo donge ese gite gotatua bintu
ayo kagendrete ni ganyarga kuburia banasiasa bonsi kone kibunamba ligotumeka abasa anechinga kechiga chia siasa ekero ekyumbekeri kyobocho nechimbe kendete kwiroberia sobocho libone bogochiokorekana omwako yoiga kemonika ukwana ni gagana ndio murembe na kuburia banasiasa bonsi kone kinkora libara murembe ase county ya Nyamira na boigo amo nechinse mochinde ndo nate mwanasiasa ndo gutumia libageri kwira abana baito bachikurwana chisegi ritanga ntigarenta abana bayoro na barwarwana chisegi chitubaro tubarore enjiriri be wiyanjite n'umwanasiasa wanjita abana bao na yanja abanyamira banda basabe baito tako batumia guchikurwana chisegi ine njirembe chikura no rwana boire nyara abana ijimba gutageti stiri togoet na gotigana na yoture no goikase county ya Kisii asebara ya Kisii Nyamatare nsemo ya Jokivila ni gomonchero yomo agenrete kubara sara nene maiga yomuro gwateke mambyalero na gosambe bintu bya byonsi ya nenyomba agokorro bonchereria abu asabe gete hoteli M-Pesa na bega bete agent yebengeyemo asagote yabuna niganya regosita chimilioni chie chibesa omuliketo brand sagni sena nigakirana sense meyo na gotolganiria horoboti kubwatia abonchoreri bange basiririye ni benyinge gwetera emebosokano yo mmolero anene mona sechirene na yagikomba egotoka e county ya Nairobi gati yechiro chinde chinyinge korenda ase county ya Kisii inse ya motukabire gaiga ase e county ya Kisii anene mono gaiga aso muchobosongo nigo ebikore by'omolero bigendereta komenta kegema ensemo ya industrial area daraja mbili aso omolero atekali tukira Jumanne boigo botskobogo kera lero nigo omolero ateka sensemo ya Jokivila ege kagechimita chimibere korwa sayo gabu na morocho omolero yogendeta gwoka eyere ne duka yane M-Pesa Equity Agency duka bwate bitabu ebinge mono byokonieri abana chiadikava textbook binte binge sane stock ye duka ne bintu byane byasambikira bya iririraga chibao ne machine yo kuchweri leo chakangeza 7:30 iga okoba linaja kubuka kwagirwe simiyani ngisanana ebintu byayira iga abana bakanya bakona bakorero bonchoreri iga ninchemba ate byosiki ebiga kwanya bakona kokorero bonchoreri iga rabanga gento gakana nche nakonyera abana byosiki byarenge iga mone ebibiyete mpaka bigaikaransa ko bire bitatu korengana na bonchoreri obasiria enibo yabo nige kerero omolero igetaramanyekana gwikera bono korende nige kageiro omolero inigo chaka korwase nyumba yokoni endagera ere ang'abwo boya omolero ochete korwase hoteli erange gaiga gotuko chigochakera Chinsa Isato okabwata gochaga bono chigasi nabo chiarenge ga metungi ebwate chigasi ang'e metungi amisini nande yonsi echire chigasi bono iyinero yagere tomolero oyo kamenta mono egali nabo igabo bisaba gokonya kolimi omolero kurwase county ya Kisii nigo baikasayo ng'anonye gali yabo tiabwata macha isaine gokonya kolimi omolero oyo unangoika onyeniri abanda abo ba county onyeniri baje mapema nabo bali kuja gokonya baje batabwati maji bamanya koirana onyeniri bagotwara enough capacity ya maji nabo barakonya abantu okoba liri baje ditangani onyeniri baje bali fully equipped abali kuja kutokonya ebindebi niga boncheri abo nabo igwa bamenyi bense meyo basabira serikali kobeka emiroberi yo gokonya sobwango imechando bune yo ligotoria enibo aiga konyenanse aboncheri abakabake bakwerigeria engeri abo yakera litsko kurinde wekera boniga nigo bagente kubara asara y'ikibesa kitangana besa ngo reporter geta sen Ndizi TV kuruga sense moya Jokivila egotoka ase constituency ya Kitutu chache South ase county ya Kisii iretarane Brian Sagini Isena Brian Sagini Isena gotigana nero bone gotokomerana na Ndemo Steven oyo gotomanyibuna abonchereria anne bali bakoni ya matunda imeye county ya Kisii katikati y'omuchi bosongo igobagania serikali ikobagachire bibanda ane konyara wekengana ko igamekere mburugotona nekero omugaso orekoba omutinde igobabure serikali goswagatina kobakonya noroiga naruo orobotirwaye ebiasara ebike ngati yesiro yogo kinyi uchumi yorogongo rwa Gusii
gati yabo no bonchireri bwa matunda obokogendere gumanaso obogatagati bwo mochiobo songo endimu engonyegorere 12 ebuni ekerengo nyoni ngonyore 2 esebuni eyo ne pongonyegorera chiri bunye na 500 inkwonia box yengima anyora 500 koruorora neri tunde eri nigorire ria pusia yaikire eri busta 500 kerengo nyoni ngonyora na magundo ime abango nyore eri bukoruorora ime aso bwenge biasara ebyane nimbyantete nabikorera amatuka manga ng'emiaka 8 aigese neibas byansukire nande byankonyire asogokini kemobere na kifamilia arende gati yemechanda boncheri abagwetera namo namagori ya matunda aregesara na kuborwa magacha bene yo kubakenge ngakio mugaso nembura bana challenge sinjire togo chitwara etera ase biasara maso bune mbure ngarego tu ntobwati astoko bera igego tobera challenge ene na sengenjo goikato eni ebintu ebi totube togende toigame ntobwati ase kebanda kegitire buya igana into tobe comfortable egere togokere ebiasara byaitu amatunda nigo tokonyanyorera osobororo naende bakinirie amagori gochigoro nane ndimwe tokonyorera obororo lakini amagori akinire gochigoro kere mbura yature abaokinirie igori kero murakera abaokinirie igori batebira amatunda aborire amachiko yekanthi yo bwaretie kera nyabiasa customer yachire twario twamwone itunda riekera arire ntubwate box tokoruta ime obochao borire ndarire twarutese box yeyume marogoba togokora twenda gotuguta ne sanitizer ntubwate bagoisiberi tangani na mache twamaka kumusiberi itunda litwa mubutorera ogosiru ne serikali ye county ya Kisii nokogani konde kwa baonchureri aba togosabe serikali etokonye etonyore na into eshedi buya igeto bekere igaiga buna chinga kibune chiembure gochigotwa tonyore tokobera asagaya kakietare gotora buna nto abantu ba fruits eto boost nkenjia ngine chuntaro sibaka no ene chigurupu chibesenjire bagoteba chire che biashara na into batororere bakonya korigereria abande boka na into batokonya gaki bato boost na into toskobisi yaito ogosaba okonene kwa bonchori aba matunda no kubwatira na kibuikira no asemero bilebekire ne serikali kwene kibuno kubwatira no koigwa no kuyankororo gati abonchori abakaba kibuna aba matunda nemirulire ebekire ne serikali rugokinio bonchori ase county ya Kisii kolipotire tasteni kia Ndizi TV ile taliane Ndemo Steven Ndemo Steven biamona soro bochirwa senchera yoboikirano bono kurwense mende nende anasensemo ya siasa igotokomera na Mildred Mumanyi oyore boigo omurikyo ito oyogotumanye buno yokorigiekero okyo bugavana kurase county ya Kisii Dr. Nchiri Mapenduzi igaboria abantu n'abaremi kumugani yagosimeka matoke bunenchiremo yokonyara gokonya kanigate birase serikali yaye nachikoa abarimiri bagali nene anasensemo ya matokoro botyo runa ruro ngera chingaki ekemina negetindi kegenderete ase kirogo kyobugavana imeye county ya Kisii bono nigo abarai ao bagenderete gwesokia eliokoraria eganga yabo oyo koboria ekirogo kyobugavana bwe county ya Kisii kurwa etiket ya UDA Dr. Mapenduzi Onchiri nara abananchi kurwa Kenyanya imeyabo machoge ase eganga ya yenene ere kwimukia oboremi bwa matoke iguru litangani karaye yanja munaoma kno omogusi nakele bande wanaki I am proud to be what at Kisii gusi ndobata matoka isaile abakoni wete bona aria ya sai na to sesenete Tinga kechecho nigo abaganya abananchi gochia komochora elio aimukererie chi factory cha matoke nemesie imeye county ya Kisii onga ntere onge merimo yobugabana erinde tobeke kitundubali cha matoke toko beka chitundubali cha matoke omongi na gwaite naga toke kao wapimerwe kilo wabeka setundubali etoke jao ni bukuse tundubali ekara wapimeru ne kilo umakarani tayari yemere mo yatokire onga njere mune gabana yeino amashini alina irabo kirango mahate yogo sia sukari wekira December tomente ti mashini kibiko chunjuga sukari nguru yaro sia sukari toko nwera
Echa, neskari moja chombe. Yaani neskari ngurumi ya mbili, chachi ujiwacharo kilo moja neskari. Omulimi yo mokurwa orogongoruo nere nigo abwataya ase oborimi bwa matoke. Itoke ligeni jike kuzi. Igoli bwate chikiro 38. Ekero kutabura matabaja. Naro na bwate chikiro chiaye. Ekero ko ni pakete ya moyo gosi bolibono ya asiru. Igoko yo ni shilingi 300. Itoke ligeni medical paketi. Paketi 10. Igaba ngina ba minto mojo masomi asenge jota bwa dikingaki nda gaba na bwate chiaye. Yingo ripotelia egeteseni kya Ndizi TV ilietaliane Mildred Momanyi. Biamono Mildred Momanyi asorobotirwa senchira yoboikira n'umwancho muri nyoronsi yani oganita ko yanyara goetera Ndizi TV obwansu ubongo mugusi bono goika asensemene nigo korobekana ko murembe kwa negati wasensemo oya nakuro bagaya amenye benseme yokubwatira na amenye kurasensemo ya Eldamaravin konyara korobekana kwa seganga yogose kwa koroche warongai abwasi bateruna amaintenyigete kurasenseme yo niga asikiroroche rubatari konyora mache gento baganire egetambokere getindi koimukigwa limurioka. Lazima wakaaji wa hapa wapate maji. Tukiambia afungue maji na tufungulie ile maji chafu hapa. Sheria tunaomba serikali atusaidie maneno ya hapa. Shida ya maji hapa Rongai ni shida ya juu ya utajiri. Wakazi wa huku tutaki hiyo mchezo. Na omonogeri webunge je county ya Migori Bwazo Koth amona abantu bande batano na babere nigo babe kubyara emambia yalero asekerenga buna nigo babune ABC yo umuwaziri oso omubisote ndete chibesa ase ensemeyo abatano na babere abuko bwatira no omonogeri webunge yo nigo baika service yo nakobuna nakoruhusia chi computer cyarenga service ABC yo nabo chi file amo nebinto binde ebibaira nakogata service yaye nigo chinga kechi omonogeri webunga ire bintewe ka service yaye egento ikirabone getramanyikana naseki bayimoke getambokere kyo nakubona obisi yo omobisote nete chibesa na koruchi file ekyo amone chi computer omokomanda womanyenyimbo kurwa senseme yo maki wanjala akonekiye kereke nigate birebuna omonogeri webunge yamo nabande batano babere nigo bono banyara kubeko byara na nigo bareki waseki gambero ekirobutukimo bagendrete kumanya naseki babuna na koruchi bintebya service yo mobisote ndete chibesa ase county yo ya Migori. Tulipata habari ya kwamba the speaker of the county assembly Mr. Boaz Okoth alienda na watu 7 kwa hiyo ofisi ya finance officer na akaweza kuvunja hiyo ofisi akiwa anatoa files zingine akipeleka kwa ofisi yake. Which is a crime kwa sababu office breaking na watu wengine ameenda nao si watu ya county assembly vijana tu, hiyo ni makosa ambayo alifanya. Is the CID office recording statement. Kimaliziwa taenda kotini na office breaking na hiyo kundi yake. Na asoroboti ronde rogo ichania nelibuna abantu batano nigo baeneki ugosiria obugima bwabo ase mambya ya lero asensemo ya Old Town gotoka ime ye county ya Mombasa na abantu bande gotioro chinko machintinde kubwatakana no muriro bwatakenseme yo nakobasamba nigo chinga kecho kyombe ky'umusaraba mubalirwa se Red Cross gyate biruna omuriro nigo kagaire gwateka korwa ase nyombe yemo uyo nyara kumnyoka asnyomba chinda sobwango ekero bacho gotore konyara abantu basiriri amagimabo amenye benseme yino embarabuni go batebere buna ekibakagerete kera wateka omuriro yo ne gas yarengensemo ase nyombe yemo eyanyara wateka na gosambe binto ase ensemeyo. Ulianza kuanzia usubuhi saa 1. Moto huu ilikuwa kuna gesi ndio imeanzisha hii moto. Lakini sasa moto ilivyoanza sisi kama mayouth hapa hatuna kitu chochote cha safety. Moto umeshashika kwenye society. Gari ya fire kuja, moto umeanza saa 1, gari ya fire imekuja hapa saa 2:30. Sisi wakaazi tukawa tukimbizana kuzima moto na mandoo na manini. Mpaka sasa tunahofia 5 wanaweza kuwa wamefariki na 3 wamepelekwa kupata matibabu.
na nafikiri pia lazima tushukuru wale vijana wa mtaa huu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kujitokeza kusaidia kujaribu kuzima ile moto mpaka pale zile zimamoto za county za NYS ambao walikuja. Kwa hivyo vijana wa hapa mimi ninawashukuru sana, lakini muhimu pia tunapanga tuwapatie mafunzo, because tumeona ni muhimu zaidi ikiwa vijana wenyewe wana mafunzo na wana gears ambazo zinawasaidia kwenda kujanga hili likitokea tena. Gotigana nayo turigeria amanganande arengete ekyombe kyobochori nechimbebe IEBC ni gobono ya enekiwe meye county ya Nande buno mubaro moke bw'abantu na ubeli kiribuna bakicukura abo bisaba tenete nsemeyo ni gwe mugirege tambokero gyo batarira abantu wekasi nyomba cyabo anego ikasemejega amone mesangerekana aho unenchere mo yo kunyara kubaliki abantu buna bakicukura aya ni gago chekerekere kombe keri kyobochori nechimbebe IEBC kego chigokore ntunde yabo Mhori stariki sana mumutinyo yuko kabere ekerokeria kego chigo sieka ensemeyo abwasekera chikorubunande amatukande 50 nilimo elia bantu ko eneke gosamalie tabo narase bitabu biri baba kichukura. We are quite below the expected target, and as for Chesumei constituency, we have just registered around 2,200 against the target of 12,000. So I would like to urge the young people especially to come forward and take advantage of the few days that are remaining and register so that they can be given at least a chance to participate in the general elections that are just around the corner. Kuna mikakati mingi, moja ya mikakati ni kama hii ya sasa ambayo tunatumia vyombo vya habari. Tuna pia posters ambazo zimetengenezwa tunaweka katika maeneo mbalimbali ili mtu anapopita anaweza kusoma. Tunaenda kwenye makanisa, tunaenda kwenye sherehe, mikutano ya machifu ili tuweze kuwafikia watu mbalimbali, na hata katika hii wiki ya mwisho tunaenda kutoka nyumba hadi nyumba. Na asan semende ya siasa ekiama gia DAP Kenya Democratic Action Party niko baligeti bono gochigonchereria engana yabene nebuna DAP gose yalenga bulitangani yalenga buna DAP Kenya mwamko mpya gochi ase DAP Kenya ase batu buna yabago chigochenchia na gochikoba mbolea mpya ase ganga yogochia goikerania amagendera abona bako bakorera Kenya inyerani gwabwate ganga yogochikubwati azimio la umoja asogo chigokora amonchereri yayo. Tuingie tufuate mheshimiwa Raila, na tukifuata mheshimiwa Raila tunaelekea chama gani? Wananchi wakanieleza tu support mheshimiwa Raila Odinga kuwa president, na tukuje tuingie kwa chama ambayo wanaita mbolea ya uongozi bora DAP. Na mimi ningeomba chama ibadilishe slogan, kwa sababu hii chama huko chini watu wanajua DAP ni mbolea. Tuite mbolea ya uongozi bora. Tuko pamoja. County Commissioner kurase county ya Kajiado omanyakanete buna Joshua Nkanatha ni gate birawa uchikoeneke meye county ya Kajiado omorembe nkoneki wona mbali guchiwanchira na segina bwigo buraburu chinde chonsi gochikorekana anekerekerio bochorio bone borobeli gochikorekana ka ukona kurase nseme yoni gate abuna ensemo yobolendi bono kubwatira na amo nabo bisabande nigo babere maisoko nekibuna mwana siasa tali gochikoreta buraburu asate birabuna chisegi nchiro gochiwanchirwa naende asenseme yo Nego chinga kechi yabuna mwana siasa ndebwensi orachi koleta chibura bura sensemeyo na chikoimukiriwa egetambo keregetinde kolengana nelichiko. We are out there, both the INS and the DCI. They have enough gadgets to record people who are spreading its speech. And I'm putting them on notice that it is not going to be business as usual. You incite the public, we come for you. So the best option that the politicians have in this country is just to remain peaceful and conduct their campaigns in a peaceful way.
Umonjumuligiria ase oroboti rokora nsemo ya Kajiado ni urote rukia goika Chinsa chia moiko ase nsemo ya Cameroon ekarokeli imenano yafcon vigendrete ase nsemi nyirobona iminano igobira erituko lya Jumapili stariki kyanda omutinyigo kabire kerese final kigendrete okolekana lituko lya nabego lituko lyankyo omulikito kurwa nsemo yechigosori ndemo Steven Namange. Amamirano ya African Cup of Nations gaendete kobeta inse imya ense ya Cameroon. Ritkolero ntwara amamirano gati ye timu ya Burkina Faso ne timu ya Senegal gochakera Chinsa inya Chinsa chia East Africa. Nyorabuna timu ya Senegal gochesa amamirano aya magakonye kore timu ya Equatorial Guinea chigoli 3 asegole ya nyorabune goliba bungeto golia yemo nere golie ntangani timu ya Senegal yanyalire ko bungu imeyama miranayo African Cup of Nations. Yorabune timu ya Burkina Faso goikira boniga nigo yanyalire ko gosori mara kabere se semi final la serit ko lero era bentunda ya gato ye semi final ime ya amamirana ya African Cup of Nations. Gate semi final le chinde ibere nigo esoro ya chete se chi extra time mesengenjo goli go sebo imboto ge chete chite kemerongo kianda ndolero go se historia timu ya Burkina Faso lenyale ko gendera ase ensemo ya Senegal nigo ya timu ya Senegal che sama mirania ya ke bwato bole mu voice ine sengo wikira boniga nigere timu engi ya pi ime Africa asote na bwechi timu chiri chia fesere na mbemeronge vere timu engi ya mono zaidi korwa sensemo ya Africa korwa mamerania ya chako mwaka bwechiri bwe ya mochimi kenda na meronge 5 ne mogo se 1960s Senegal tebwatike kombe kionde gyonsi ya African Cup of Nations ase o mwaka bwechiri wibere na 19 ya igete ase chi final kolende kanyara gosokigu ne timu ya Algeria janyorto bwe gore masiri na Sagero engakeye nige timu ya Senegal ebwato kwera bunamba bwati timu engia timu irare to bonyango kubuli tangani pi asense ya Senegal tobe tokobwati gosore gatiye timu ya Senegal na Burkina Faso chitimu chimanya ine mono chomera ni remon ne chitimu cha kurwa sense mo ya West Africa torena kieke minone kukira chiko baso mo bwe kurwa se gosoriye ara chikomera no mu kati ye timu ya Cameroon na Egypt ritikulia mambi mechi final ime ya ense ya Cameroon kurwa iga asegeta seni kia Ndizi TV ileta ya Ndemo Steven Captain 001 Biemono Ndemo Steven asoroboti runa nasenseme yo ye chigosori karokreto kwa na mange igoro ya afkoni tukole Jumamosi botambe umwana na nera kumanya mange asensemelia ye chigosori wali mwensi tobwatirana asemesa ye mangana maya wali baligania mangana yonse nabogo naye omulgelia soko chorako yatengera kurwa Ndizi TV nkuwa kirambia mono buna botambe wekira buno nkonyana chira nako yakiro musumali Chinsa Isato chia bono botuko gonkuaniriyo obotuko byana boigonyera bono my god yokoboka na Nyasaye Chinsa 12 chankyo ewochikomera na Brighton Makori na boigona Sara Nyarango ntita baraza asomurubiryo bwensa kia buna botambe amaiga yemesa yamangana mayaba ikira bamenye kuro Chinsa mochia mogumo ime ye county ya Kisii toboti gotira semtanda ya ito ya Facebook buna Ndizi TV News na boiga ensemo ya YouTube na bogotera buna Ndizi TV News wali Chinsa mochiri chairman Hapoles na bogona Minnesota ebagotera wetera www.ndizitv.or.ke Ritirane nkuru kwa Vincent Onyancha. Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Ndizi TV Ubwansu Bwumugusi Nigo bono yakiro nikirundekerene Nego kurendera Chibiche chinkia Naboigo chinkeno nukukigima Nabogo tonyora Asoro gonkur Bwumugusi Neji kaunti chito etanaine Una kaunti ya Kisii